Esi siganeko simanyungunyezi kuthiwa senzeke kwinyanga ephelileyo ngethuba kwakukho ucimi-cimi wombane kwaye umama walo mntwana nongudade omdala womtyholwa wayegodukile emva kokuba umama wakhe engeniswe esibhedlele. Umtyholwa kutyholwa ngelithi wathabatha lo mntwana wamsa kwigumbi lakhe ngelixa udade wabo ngumama womntwana wayesekhitshini ehlamba izitya. Umtyholwa kuthiwa kulapho wadlwengula khona lemveku. Umtyholwa ke befuna ibheyile ngelithi akazange wophula mthetho ngaphambili kwaye ungumntu onesifuba. Ukhe phantsi isitya sidweleke kuba inkundla isikhabile isicelo sakhe. I cannot find that there are exceptional circumstances in this matter which in the interest of justice permits the release of the accused person on bail. Consequently, I make the following order. The application for bail is dismissed. Usapho lusamkele esi sigqibo senkundla latsho lisithi linethemba kwinkqubo yobulungisa. It has been a tough month. The family is divided now, but then at least now we're having hope in the justice system. Ukanti abahlali ebebelugqwabevu ngumsindo kwakunye nemibutho yezopolitiko yasekuhlaleni bathi umtyholwa makahlale luvalelweni.